Salona head branch Inglongpho KSA Bangpho arpu kachelar. Nijang Karbenglo Salona Pachu Aklamate Amuguri open stage along Pini Salona head branch Inglongpho KSA branch Bangpho arpu kachelar Bangsolong Kachetongdur Hamren Regional Committee President Babul Tokbi Secretary Prasanta Ingti VP Relief England Assistant Secretary Homson Teron Finance Secretary Anthony Tiso Lapen Arisang Hotum Chetongdun Renti Lapen Bangsolong Alhiaman Pen Kachetongdun Rongpli Arong Asaratum Ta Chetongdun Pen Mayardi Pidun Salona Inglongpho KSA head branch along Pini arpu kimi ke bakpon laki President Sampri Phangcho Secretary Tenis Rongpi Lapen Puthot President Babul Tokbi Pen Mayalong Lamjai Pon ke Ilitum Inglongpho KSA anso se pangtang ponpik nanglang lapen kai kita kengkam aprang kachejordon jia phansi kai kita matha ponangji anotinta lapen KSA pu kupia phansi kipu labang klardak pen chini pamenangji puta mailong thanpa chini pon dongkamu kampen digon terang report Karbidale News.